Пӱӱнгі кӱнге Асхыс аймаанда кӧр аалҷы ағырығ ілезіне сығыспаан. Ирткен чылларда ідӧк улуғ даа чонның паза кічіг дее палаларның аразында чуғынҷах табылбаан. Профилактический мероприятиелер кордаң тоғыр пістің чылдаң чылға апарылча. Ол ниме, ол тоғыс хаҷанох турғызыл парған, и иң не пурнада вакцинация 1 частығда палаларға турғысчалар, ревакцинация даа 6 частығда, ідӧк ревакцинацияға кір парча улуғ чон, кем тузында прививка турғыспаан. Но ирткен чылда пістің, 23 чылда, ниме, март айда СПЭК иртірілген, анда подчищающий ниме, вакцинация турғызарға тоғыс турғызылған, ниме, имҷілернің алнында. Ну, ол тоғыс тоже пістің апарылған. И вакцинация, ниме, 1 частығ палаларына чӱс азыра план толдыр салғаннар. Чоохтирға кирек, пу ағырығдаң тузында иділген прививкалар арачылапча. Вакцина турғыстырбаан кізі чуғынҷахты хаптырып алза, уғаа тың ағырча. Ағырығы сыдаспин ӱреп тее парча. Кӧр аалҷының ағырыбысханнарның ӧӧнінде иді ізіпче. Хызыл ойығлар сыхлап килчелер, тамах ағырча, харахтар хызарып, частанчалар, кӱнге айчалар. Улуғ частығ кізілерге кӧрнең ағырыбыссалар, уламох аар паза сидік полча. Аннаңар полған на іҷе-паба палаларына прививка турғыстырарға кирек. А мин думаю, сағынчам, наверное, каждый родитель постары кӧрче поларлар. Турғызарға или турғыспасха, наверное, отказ пасчалар или ещё пір ниме. Но мин сағынчам, что, наверное, скорее всего, турғызарға надо. Ол корь особенно хорғыстығ ағырығ. Турғыспаза, пала ағырыпса, тоже хорғыстығ, заражаться пасхаларның. Хай пірее паба-іҷелер киртініс алай ба пасха сылтағ хоостыра палаларына кирек прививкалар турғыстырбинчалар. Андағ чонның алынҷа тоғыс апарылча. Кӧзідімге, улуғ грипптең тоғыр прививка албаан кізі удаа кискектепче, ағырығны чон аразында таратча. Ирткен неделяда республикада ағырыбысханнарның саны 4500-наң ас парыбысхан. Пістің Асхыс аймағында ідӧк, ниме, кӧрін парған, что пістің, ниме, ағырыбысхан кізілернің саны ӧс парған, 200-ке чағын кізі ағырыбысхан. И ідӧк пістің ол ағырығдаң хоостыра, ниме, ӱс школа чабыл парған, но Перевалочная школа номер 2 и Аскизский лицей-интернат, анда класстар чабыл парғаннар, ниме, ӱгренҷілернің аразында, ниме, ағырыбысхан палаларның саны пӧзік, 30 процентке азыра приказ хоостыра. Ідӧк, ниме, Вершинно-Тёйский школа пістің чабыл парған, карантинға прай, ниме, школа. Но олар дистанционный обучениеға парыбысхан. Асхыс аймаандағы Палыхтығ Суғ аалдағы школа декабрь айдох карантинге чабыл парған. Мында пічік хоостыра ӱгренҷілернің 50 ле проценті грипптең тоғыр прививка турғыстырған. Олған садтарын ідӧк чабызарға килісче. Іди Асхыс, Пилтір, Ӧӧк Пилтірі аалларның ӱгредіг учреждениелерінзер чӧрчеткен оолах-хызыҷахтар сағам ибде одырчалар. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.